Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Kita lanjutkan, ya tinggal sedikit pembahasan dari tema ini. Adapun istidlal mereka dengan kecerdasan, mereka mengatakan bahwasanya apa yang dilakukan oleh orang-orang yang cerdas itulah kebenaran. Maka kita katakan bahwasanya orang-orang Yahudi a'tahumullahu fahman wa ilman, Allah berikan kepada mereka pemahaman dan ilmu. Mereka mengenal sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana bainahum wa bainal Arab fil Madinah minal Aus wal Khazraj hurubun. Dan dahulu antara orang-orang Yahudi dan orang-orang Arab di Madinah, baik dari suku Aus maupun suku Khazraj, terjadi peperangan. Orang Yahudi berperang dengan orang Arab Madinah. Ya, di Madinah banyak orang-orang Yahudi. Nah, sejak dahulu mereka sering ribut dengan orang-orang Arab, baik dari suku Aus maupun suku Khazraj. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Mereka biasa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala mengutus seorang nabi, supaya nabi itu bisa membantu mereka melawan orang-orang musyrik. Kata mereka, sayub'atsu an-nabi alladzi fi akhiriz zaman. Nanti akan diutus seorang nabi di akhir zaman. Ini kata orang-orang Yahudi. Mereka tahu nanti akan diutus seorang nabi di akhir zaman dan kami akan mengikutinya. Lalu kami akan memerangi kalian, wahai orang-orang musyrik, bersamanya. Falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi. Maka tatkala datang kepada mereka apa yang mereka ketahui, mereka mengingkarinya. Ketika Allah utus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukannya mereka mengimaninya, mereka malah mengingkarinya. Kenapa mereka mengingkari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Bani Ismail, dari keturunan Ismail, bukan dari Bani Israel. Mereka maunya Nabi yang diutus dari Bani Israel, tapi ternyata Allah utus Nabi Muhammad dari Bani Ismail. Akhirnya mereka hasad. Mereka hasad. Dan hasad ini penyakit yang sangat berbahaya. Gara-gara hasad, orang-orang Yahudi berani merubah kitab Taurat mereka. Gara-gara hasad, mereka berani mengingkari Nabi yang selama ini mereka ketahui. Hasadan min indi anfusihim. Mereka hasad. Fama kullu man arafa al-haqqa ya'malu bihi. Tidak setiap orang yang mengetahui kebenaran akan mengamalkannya. Ini kaidah penting. Tidak setiap orang yang mengetahui kebenaran akan mengamalkannya. Terkadang ia dipalingkan oleh sesuatu. Entah karena hasad, sombong, tamak terhadap dunia, tamak terhadap jabatan, dan lain-lain. Dan ini kita rasakan. Antum yang sudah berilmu, antum yang sudah tahu sesuatu, apakah semua ilmu yang antum sudah tahu, antum sudah amalkan? Antum sudah amalkan semua? Belum. Banyak sekali faktor yang menghalangi kita mengamalkan ilmu tersebut. Hasad, sombong, tamak terhadap dunia, tamak terhadap jabatan, dan seterusnya.
Hunaka sawarif tasriful insan anil haq wa huwa ya'rifuhu. Di sana banyak sekali faktor yang menghalangi seseorang dari mengamalkan kebenaran padahal dia sudah mengetahuinya. Hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Laisat anil ma'rifah wa anil ilmi wal fahmi. Bukan dari pengetahuan, ilmu dan pemahaman. Fal amru raji'un ila Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa berdoa, ya muqallibal qulub wal absar, sabbit qalbi ala dinik. Wahai zat yang membolak-balikkan hati dan pandangan, tetapkanlah hatiku di atas agamamu. Sekedar mengetahui, memahami, ini baik, bagus, lakin la takfi, namun tidak cukup. Para jamaah rahimakumullah jami'an, ya, hal ini menjadikan seorang mukmin berhati-hati. Kita harus berhati-hati. Jangan sampai kita tertipu dengan ilmu kita. Ya, terkadang kita ini baru tahu sesuatu, baru tahu sedikit, kemudian kita sudah nggak mau lagi ngaji. Kita akan mengatakan, paling-paling yang disampaikan itu aja. Paling-paling itu. Ada kajian rutin bahas misalnya kitab Salasatul Usul. Salasatul Usul saya sudah hatamkan. Dia nggak mau ngaji. Ada kajian kitab tauhid, saya sudah hatamkan. Hati-hati. Ini tertipu dengan ilmunya. Kita melihat para ulama itu menghatamkan kitab berkali-kali, bukan hanya satu kali, dua kali. Berkali-kali mereka menghatamkan kitab. Syekh bin Baz menghatamkan Bulughul Maram sampai ratusan kali. Selesai, dibahas lagi, selesai, dibahas lagi. Dan setiap kali kita mengulang pelajaran, itu pasti ada faedah-faedah baru yang kita dapatkan. Jadi jangan pernah merasa, saya sudah pernah pelajari ilmu ini, saya sudah tidak mau datang lagi. Jangan. Al-iktirar bi ilmihi, tertipu dengan ilmunya. Wa adamil iktirar bi fahmihi, dan tertipu dengan pemahamannya. Saya kan udah ngaji sunnah, masa sih saya sesat? Tidak mungkin saya sesat. Dulu ada muridnya Syekh Ibrahim Ar-Ruhaili, mahasiswa Madinah. Sudah selesai S1, dia daftar S2 di Madinah, di Universitas Islam Madinah, dia tidak diterima. Akhirnya dia daftar di Iran sana, di Universitas Qom, punya orang-orang Syiah. Diterima dia. Terus dia minta izin sama Syekh, ya Syekh, saya minta izin, saya mau lanjut S2 di Iran. Kata Syekh, jangan. Kata dia, enggak apa-apa Syekh, insya Allah saya tidak kena subhat. Saya kan sudah ngaji sama antum lama. 4 tahun saya ngaji sama antum lama. Akhirnya dia tidak mau dengar, berangkat di sana. Sekarang jadi orang Syiah. Subhat itu berat para jamaah. Subhat itu kuat sementara hati manusia lemah. Ya, jangan kita merasa kita sudah ngaji sunnah, ya, kemudian kita beranggapan kita enggak bakalan sesat. Dahulu orang-orang yang melihat Nabi aja bisa jadi orang munafik. Orang yang sempat masuk Islam, Nabi meninggal kemudian mereka murtad. Mereka lihat Nabi SAW. Wa ayas'ala rabbahu as-sabat 'alal haq wal hidayah lis-shawab daiman wa abada. Hendaknya kita senantiasa memohon kepada Allah keteguhan di atas kebenaran, hidayah daiman wa abada, terus selama-lamanya sampai kita mati. Minta hidayah, keteguhan dari Allah Subhanahu wa taala. Kama annahu la yaktaru bil quwwah, dan jangan sampai kita tertipu dengan kekuatan. Kita mengatakan ini adalah negeri yang kuat, tidak bisa dikalahkan oleh siapapun. Ini adalah negeri yang kuat yang dibentengi dengan senjata-senjata yang canggih.
bom atom, dan seterusnya. Coba kita lihat kisah Perang Hunain. Kisah Perang Hunain. Perang Hunain ini perang yang terjadi di tahun ke-8 Hijriah. Setelah Nabi SAW menaklukkan Mekah. Nabi taklukkan Mekah, kemudian ada sebagian orang-orang Arab yang mengatakan Nabi telah menaklukkan Mekah, maka dia akan menyerang kita. Sebelum dia menyerang kita, kita menyerangnya. Akhirnya dia kumpulkan kabilah-kabilah Arab untuk memerangi Nabi SAW. Ketika Nabi menaklukkan kota Mekah, Nabi bawa pasukan sebanyak 10.000. Kemudian ketika Nabi berangkat ke Hunain, Nabi bawa 12.000. Jadi ada tambahan 2.000. Siapa mereka? Orang-orang Mekah yang baru masuk Islam. Orang-orang Mekah yang baru masuk Islam. Ada tambahan 2.000, 12.000. Jumlah yang sangat banyak sekali. Kemudian mereka ujub dengan jumlah mereka. Mereka mengatakan kita nggak bakalan kalah karena jumlah kita yang banyak. Nabi dengar perkataan mereka dan dada beliau terasa sempit. Beliau tidak senang dengan perkataan tersebut. Kami nggak bakalan kalah. Kami pasti menang. Apa yang terjadi? Kaum muslimin kalah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat At-Taubah ayat 25. Wa yauma Hunain id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a wa dhaqat 'alaikumul ardu bima rahubat summa wallaitum mudbirin. Dan ingatlah ketika perang Hunain, yaitu di waktu kalian menjadi congkak karena jumlah kalian yang banyak. Padahal jumlah yang banyak tidak memberi manfaat kepada kalian sedikit pun. Jumlah yang banyak tidak memberikan manfaat kepada kalian sedikit pun. Dan bumi yang luas itu terasa sempit olehmu. Kemudian kamu lari ke belakang dengan bercerai-berai. Jadi al-kisah para jamaah. Tadi ana baca kisah perang Hunain. Ketika Nabi SAW sudah sampai di lembah Hunain, itu subuh-subuh Nabi atur pasukan. Kemudian Nabi masuk lembah Hunain. Ternyata orang-orang musyrik mereka sudah lebih dahulu masuk lembah Hunain di malam hari. Mereka masuk di malam hari, mereka sembunyi di celah-celah bukit. Ketika Nabi masuk dan pasukannya, tiba-tiba Nabi dihujani dengan anak panah yang banyak sekali, seperti belalang yang berterbangan. Akhirnya pasukan kaum muslimin kocar-kacir. Para jamaah rahimakumullah jami'an. Jadi kita jangan sombong, baik dengan kekuatan kita, dengan harta kita, dengan ilmu kita, jangan sombong. Tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada kesombongan seberat biji sawi. Tidak bisa masuk surga. Gimana kalau sombongnya sebesar Masjid Nurul Iman? Sombongnya sebesar gunung, sombongnya sebesar bumi, tidak bakalan bisa masuk surga. Fahadhihi mas'alatun azimatun. Ini adalah masalah yang besar. Yakfulu anha katsirun minan nas, di mana kebanyakan orang lalai darinya. Mereka berdalil dengan kekuatan, kekayaan, jabatan dan kemegahan. Wallahu a'lam bishawab. Ada yang ingin bertanya secara langsung, kami persilahkan. Ustaz, terkait dengan larangan membuat majelis khusus, bagaimana jika kajian berbayar yang dilakukan di hotel-hotel? Ya, ini pro kontra ya. Artinya ada yang setuju dan ada yang tidak setuju. Bukan di antara para ulama, di antara ustadz-ustadz kita ya, ada yang tidak setuju dengan model pengajian seperti ini. Karena mereka membatasi orang-orang yang ngaji. Banyak yang mau ikut, tapi mereka nggak bisa ikut karena tidak punya fulus. Karena tidak punya fulus. Wallahu a'lam bishawab.
Ana tawakuf ya. Ustaz, bagaimana sebenarnya kehidupan kaum muslimin di Papua, khususnya di Wamena? Ya, ana alhamdulillah ana lahir di Papua. Ya, lahir di Papua, SD, SMP, SMA di Papua, di kota Sorong. Ya, jadi di Sorong, ana cerita tentang di Sorong. Kalau di Sorong, alhamdulillah kaum muslimin banyak. Kaum muslimin banyak. Banyak pendatang yang datang ke Sorong, kemudian mereka kerja, jualan, mereka berhasil bisa beli rumah dan mereka tinggal di sana. Jadi ketika ada kerusuhan, ada kacau, itu biasanya ya orang-orang sana itu kalau mereka rusuh, mereka lempari rumah-rumah yang ada di jalan, dilempari. Mereka kesal, tuntutan mereka tidak diterima, kemudian mereka lempari rumah-rumah para pendatang. Karena jumlah kita banyak, ya kita keluar, kita lawan mereka. Kita lawan mereka. Berbeda dengan di Wamena. Di Wamena pendatang sedikit. Ya, sementara orang asli Papua banyak. Sehingga kalau dilawan tidak sebanding. Ya, dan yang seperti ini para jamaah, ini belum pernah terjadi dalam sejarah. Setahu anak orang Papua ya tidak segala ini sampai bakar orang dalam keadaan hidup. Ya, anak dari SD bergaul sama orang-orang Papua. Mereka tidak segala ini. Anak tidak tahu ada apa di belakang ini semua. Walhasil kita doakan ya yang terbaik untuk saudara-saudara kita yang ada di Wamena, dan kita meminta kepada pemerintah ya khususnya aparat keamanan untuk bertindak tegas. Harus ditegasi para jamaah, kalau tidak berbahaya. Khawatir merambat kemana-mana. Oh, di Wamena ternyata kita berhasil mengusir pendatang. Kemudian daerah lain juga buat seperti itu. Ini bisa nyebar kemana-mana. Jadi pemerintah harus ya mengambil sikap yang tegas. Apakah sikap kita terhadap kezaliman yang menimpa saudara-saudara kita di sana? Kita bantu mereka semampu kita. Ya, kita bantu mereka semampu kita, minimal kita doakan mereka. Allahu fi aunil abdi, maka nal abdu fi auni akhihi. Allah akan menolong seorang hamba selama hamba itu menolong saudaranya. Ustaz, bagaimana menyikapi orang kafir dan muslim yang cenderung merasa benar sendiri dalam kehidupan sehari-hari? Ya, kita ingatkan dia tentang bahaya sombong. Sombong itu merasa benar. Al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Sombong itu menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Dinasehati tidak mau didengar. Ya, dan sombong ini penyakitnya siapa? Penyakitnya iblis. Iblis diusir dari surga karena sombong. Dia mengatakan ana khairun minhu. Saya lebih baik daripada Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan saya dari api, sementara engkau ciptakan dia dari tanah. Sombong, ya. Jelaskan kepadanya bahaya-bahaya tentang sombong. Ustaz, apakah istidraj berlaku di dunia dan bisa dipahami atau diyakini orang yang terkena istidraj itu dia salah dan dapat bertobat? Naam. Ya, orang yang terus-menerus maksiat kemudian dikasih kesehatan, itu kan bahaya sekali. Sehingga dia tidak sadar, dan memang orang yang istidraj ini susah sekali bertobat. Dia terlena dengan kenikmatan yang Allah berikan kepadanya. Lalai dia. Buktinya saya baik-baik saja. Kemarin ada seorang ikhwan, dia ngomong ke saya, kita dalam mobil, Ustaz, saya kok sejak ngaji saya miskin Ustaz. Iya, saya nyari-nyari kerja, saya sudah berusaha. Ya, tapi tidak dapat. Tapi dulu waktu saya tidak ngaji saya kaya. Ana bilang alhamdulillah Pak. Ya. Sekarang antum jadi ngaji, dulu antum enggak ngaji. Ya. Jadi antum terus berdoa kepada Allah,
Kalau seandainya antum tidak dapat pekerjaan, itulah yang terbaik supaya antum bisa ngaji. Sekarang dia tinggal di masjid, jadi marbot di masjid. Udah bisa ngaji tiap hari. Padahal dulu orang kaya dia. Dulu orang kaya, bangkrut, kemudian ya ditipulah ya sama orang. Mulai lagi dari nol. Namun alhamdulillah dia bisa ngaji. Mudah-mudahan ya antum tutup hidup antum dalam kebaikan. Wallahu a'lam bishawab. Ya, kita akhiri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.